Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutulan kolok sa bubay. Isa ka baso agatas, akakapatan ulok sa bubay. Nasabab ko kalubay niyan na miyawlog ang kuto baso na miyaropat. Na miyawdud, sugatas at tatagunon. Na piyamasong wataian ang kutuwalok sa bubay, adiniyan di parangitan. Na inawaan niyan ang kutuwa inaiyan na lokas, asarta ap kararangitan. Na misurat ang kutuwa lokas, sa makampata surat. Na kagiyo ko kumasoy ang kuto awata iyan na mama, na miyaylay niyan si inaiyan na tuturugan. Nasusurat na may babatad kuigaan yan. Na kinuwawata ang kutwa surat na biyatiya yan. Na ayaunin yan, watakulay apagkababayaan akan at tihaya o matako. Prilaya kong ka, kasabenar amyalok ko. Tabad sulimakan, na papangauulog so panganangkan si ikurarbakan. Di din pagkakasoy, so kakasagakan, gusto kataidakan, gusto kapiyakan ibaw, na diya kung ka penderay nunan. Diya kan kagaga, uba akan kasulot subang kalaakan, gusto tinilasakan, natabangya kung ka. Na diya ko din kagagamawid o mga ayakan sa kapsungakan saig na kapating karakan sumbala alimakan. Ikaritang ko, tadaming ka man, so di kitong akapkaptiyakan si ikolimang ka para bu makalalakaw ka inakumayto ka. Di ka kesmo ikaritang ko, kukya pa kalubay o pamikiranakan, gusto kya pakalumbat o kateruakan. Ayabu sa manaya ikaritang ko akasusunor o puso akan. Nasudyakan raka di kapakim bitiyarai. So mga kapakasisinga aka, na tanto ay pupakapiya ginawa ko, guwani kumayto ka. Nadingkarakan ikaritang ko pligatan, so kalangas o buntala kay imanto. Imanto, na tetapapaya ko, adyakan di panayon so kapatay. Ikaritang ko, nadakan sa kaden balaga, si ko kinimbawa anakan raka, na di akong kambalaga sa taman sa makaumarakan so kapatay. Pitero Allah si sa Quran, padamaanan niyan, gu inisugu o kadnan kaya Muhammad, ada asimba niyo, ainun tabuso Allah. Nagu inisugu iyan, rakanopan, apia-pia iniyo sumbala alokasiyo, na ubarkano kiraot, sa kalokas, so isakiran, udi, nasira na dua, nabang kasiran terui sa mga sasakit, naguubang kasiran pamasunga. Ndulu na nakasiran, sa katero amay nano, ang magagedam so ada takakiran. Tanuding ka ikaritan, aapia ikala kay simba, upong kabu, di karilai umbala alo kasaka, na ding ka din mabaw sa sorga. Balasan ka no Allah, balasan no Allah sa mga ulama tano, sabab sagyang kay ang mga tutulan na si itano pangababatya, si ko mga post o mga ulama, balabalasan ka no Allah, balasan sira naman bu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.